Nah, genah saya ada kaya begitu. Nah, jani ya, kan? Jani. Alon-alon. Sing masaih sareng Gusti ngénten. Yo, ane. Saja, Plir. Oh. Wah, ya. Mangkin titiang kanya dua saya dia. Ini sih dulu, terus. Jalan. Sinayang mangkin kusesa Gusti Patih. Perang tanding kelawan Gusti. Nah. Terus, terus, terus. Niki wau dados bawisani. Kita menadi bawisani, kuyungan ke ayu, yang bahagia. Dia kenal, marang undang adi kéné, dia mau kenal. Ah, kena aku saya ada kaya begitu. Nah, jani ya, kan? Jani. Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon. Wah. Wah, di kalian, wah, wah, ini apa maksudnya? Mungkin sampun cihna wisésan. Kawan, iya. Wah, ini apa maksudnya? Iya. Hai. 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 Alon-alon, alon-alon. Makabar bener nih di haji, oh. Waduh. Mana bodoh? Mau pisahan. Para monto cing lawan Gusti Wakil dong. Siapa nih? No. Terus, Pak. Ini, aduh, ngempok. Calon, aduh, menadi dulu, Bapak Lawi. Woi. Nih, gedé macaling sing adolen, matemang, merupu bas. Oh, kuno, kuno, kuno. Gedé macaling. Makro, tuturan. Sian nyangkil. Alah, metok ulian benang, jani kok wisésan. Rencang ni, oh. Nah, yang jago dari hati kami, coba edengan, latihan cai. Sudah di diam. Alon-alon, Gusti. Déwa Babi. Wate nista. Yan sayuwakti kita prawira. Rena cocok kali sesang gedé besari. Mana? Mana aku bersayang di gedé. Di gedé mau terus. Para sisian Gedé Macaling. Sayang, sayang. Apa ni Gedé Macaling? Ratu ning Desi. Perwatakan niat udah ada. sisianku kabéh. Rangké! Rangké kita. Enak para saudara. Cepat jagat Bungah, semua jagat Tabanan. Cepat bareng Bali. Ada orang mesti, ada orang jangan memati-mati wong tanpa dosa. Benar. Pinton kawisésan Bangun Ratu Gedé Mas Mecaling. Jagat. Nirdon biak bongan pala. Ngrereh rencana mamati-mati wong tanpa dosa. Nirdon. Yantos manggup. Aminton sira Ratu Gedé Mas Mecaling. Dumadak manik. Jagat Bongan Pala dirgahayu dirgahayu. Mangda sami rahayu rahajeng. Patih. Apa dosa kamu kira-kira? Ayo, kita bicara. Ayo. Ayo.